Liberta than bang sondro sing jong pi. Aprangsi Bisonat Karbi live kelang wer kaching honara dona fan kardom nang pajeriklo kardom. Tane pini arsik jela pan sodaga bertan non ang ton pan ajikta. Pini ke chengsi arsik jela berta pohenlo. Sahitya Academy mate Ministry of Culture Government of India atumpen International Day of World's Indigenous Peoples Arni along pachitononsi 75 poets from 75 Indian tribal language RTP and pen exploring indigenous poetry ajai make non kebangji pai ni phai sir kepen krei isian paraponitpo labangso ajai make along k troxy kep ahir bang atok bang atum ang bong pen karbia k pen ta owemi ahir bang on terona phan phaponiklo labangso ajai make along k troxy kep ahir bang atum methang api alamet pen hirjir parjuponpo lasolong karbi owemi ahir bang on teron ahin penta pai ni phai kre isi arni karbi ahir jir karbi akhe alam pen karbi ahir bang amen pen karbi alam alamet amen pen parjuponitpo labangso ajai mek abura krema jok webline pensi parjuponitpo karbi akhe alam alamet aphan puthot berta keme Sahitya Academy mate Ministry of Culture Government of India atumpen International Day of World's Indigenous Peoples Arni along pachitononsi 75 poets from 75 Indian tribal language RTP and pen exploring indigenous poetry ajai make non kebangji pai ni phai sir kepen kreisian paruponpo labangso ajai make along Bharat mate India angkang along k barim k proxy cap akhe angbong pen bang proxy cap ahir bang atok bang atumaphan phaponlo laswa k proxy cap angbong pen karbia k atumaphan ta dim klong piponlo lapen karbia k pen ta labangso ajai make along phaponsi karbia k ta k kang thim lapen kereng boma k pu puthot amen amun chethang dun thulongpo labangso ajai make along K troxy cap ahir bang atok bang atum angbong pen karbia k penta owemi ahir bang on teron aphan phaponlo labangso ajai mekalong K troxy cap ahir bang atum methang api alam pen ahir jir hirponpo lasolong karbi owemi ahir bang on teron ahin pen sitame pai ni phai crazy arni karbi ahir jir karbi akhe amen pen karbi ahir bang amen pen karbi alam alamet amen pen parjudonpo labangso ajai mek abura krema jok webline pensi padoponpo lasin ningkarong abirta binong iglopule karbi akhe chihok nangkokpo Sahitya Academy Government of India tumpen kedeng K troxy cap akhe ahir bang ame along karbi akhe aphanta kelakha pona jok labangso achatai kethe along karbi pu amen adim kachelong dunapot ningkarong abirta binonglo Lasi kadok abe sitame owemi ahir bang on terona phan hirjume sang pajir doni khorlona ilitum hirjume pen alangli karbia k amen pen puthot ekarja pidun jialong alangli phan ning pathedun lona News Desk report Bisonat Karbi live Pini puthot adun thu arsik jeda bertan non anton pen ajikta kanrong bearong timung sonthom kep anok humatum patir piponsi amring aroi umchiring ketokalong oktipru asai keringpon oktipru lake hako pusar fisar akaya hutpen nangklem bom wangbomsi aningkan wang sitame hako pen arondokok ajok ningkan isipen lohan kachuri puason ben pu matha ponsi West Karbi Anglong jirikindeng pen kahilo kilometer pli malom doji kanrong be arong timung somthom ke anok humatum patir piponsi amring aroi umchiring ketokalong oktipru asai dengponlo Lapenadon tin hiru chewan pen arni kangthim langroi shooting ok ke pharai pen arni thon ratingri along adon tinta chetodon sin ningkarong angthek chepeklang dun langroi aok nutung nutheng nujung aok pen danglok langroi along kedo aok ason aok longponsi ok kiri atum sitame aning cheparong pon rintilo lapen raratum lapuson asai keme nangke klempi pon thegapot kanrong bearong timung somthom kep anok khuma tuma phan sitame kachuru pajir pon rintilo lapen phu amreng sarpo phan volo pen vosar pen hanwe pen phu amreng sarpo phan chethok chijir ponlo labangso chethok chijir ponalong vomut wokan ateng mesen me ethang ke beng ke phan ave pin pen masa vet sitame oklong ponlo pusi timung somthom kep anok khuma tum pherangke phan nang pachinidun Karbi Anglong jirikindeng pen Rajiv Timung report Bisonat Karbi live Piniadun thua bertan non anton pen arjekta
Lakha ingkoi rahini sarupothar MSC constituency angkang aparman Sarkar pen nangkile asonamung EM Jogot Singh ingti arideng pen Balipothar number adarso amethang a hemalong hormu hortar keron asai kereng pon Tumi pai pai ni pai trok bhomta arni ada por phai krisi apor pen kangni pon ame along Bharatiya Janata Party Sarupothar Mondol Amepur Lokhiram Rong Pipen Kachapahimpu Ame along Alohi Aman pen EM Jogot Singh ingti chetongdon Kongjun Bang Hunaram Singh Narpen Karbi Anglong Autonomous Council pen nangkele sport equipments agriculture equipments ball basket bohi cheti malan tarpolin hon hehui kironji apansi mei kangni pusi mei athepi alam klardak pen thanponlo Mayalong Kachitongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Jogot Singh ingti pen ke than ponke kidam tang ningkan ko an pen lone kapre ka party atum council charilo sita Sarupothar constituency along EM kelongdun dedat ajok ko an kaching thur donangji abang chingthur don dedat lo sita non Bharatiya Janata Party kachari pen ahut Sarupothar pen EM kelongdun pen nonan masap kaching thur abang dolo lapen sarkar pen nangkile ahormuta penang an raraphan cheron ponlong lo pusi ningjepon Lasi non ke bangji MSC kilik ahot sita puthot cherap cheto dun pen BJP afan pa hai dun thura tichun che ki dolang ason anta pachun ponthulongpo towar lang hemso sakuri punon kaprek ason anta papling longpo pusi ningjepon Lapenan parta sarkar pen nangkele ahormu amokha chetongdun alohia tumari deng pen ron ponsi mesen pen sai amo pachun ponlo News Desk report Biswanath Karbi Live Piniadun thua birta arjoita Kedamtang jakong ni phai thom kebarni kapang dakpon SSLC asat langalong Jaipong Adarso High School along Kacharli pen kachpon dun atum do anaphan karcho asai kerengpon Jaipong Adarso Higher Secondary School along non hedjong metric asat langalong kachpon dun atumaphan karchopon Bangso karchopon ame along ajak dingklui pen Jaipong habar araratum akari Higher Secondary School Kenangji pu pen pini arni anke pachun ajok local MSc Tharendra Brahma sitame wang pen ning cheparong dunlo Bangso me Jaipong Adarso Higher Secondary School along chengponsi non hedjong metric asatlang Jaipong Adarso Higher Secondary School pen kiundun bang phokebra bangke thoma tumaphan archoponlo Karcho ame jut et pen puthot non pineng ke paruponji Higher Secondary apotak sitame mai paruponlo Bangso ahut local MSc mate Tharendra Brahma kaningje tekang atengke la bangso a Higher Secondary kelong laki ilitum kopai lapente Karbi Anglong Autonomous Council siam tuliram ronghang aning ke pen puta lamthe Jaipon lapente nonjong prabjin pen lo charlie asai hem sitame humpli aparman EM jungjung pensi kimrang pondatpo lapente pineng asengkan aphanke labangso Jaipong Adarso Higher Secondary along han phokep anamansi enchopji lapen bangso alo charlie asai hemalong arts stream si non amatke longpon choji puta SMC amepur Rajiv Milik pen pherangke athengno nang pachini dun Karbi Anglong Dentaghat pen Mizoram Hanse report Biswanath Karbi Live Piniadun thua birta nonangton pen arjoita Kedamtang jakong ni phai thom kebarni metric asatlang ang thek kapaklang along ang thek kemesen pen kachipon dun abang photomaphan All Assam Karbi Students Association selai khati aro ame ahin pen karchor damasai kerengpon Patumi pai ni pai trok bhomta arni kang samapor Biswanath along rikedo selai khati habar along kedamtang jakong ni pai thomkep arni metric asatlang angthek along first division kelong dun mate angthek kime kelong dun lo charli osomaratom phan aning kirung ason pen All Assam Karbi Students Association selai khati aro ame ahin pen karcho asai kerengpon Labangso karcho asai along All Assam Karbi Students Association selai khati aro amepu Bimol be lapen kongchun bang ropen singnar anparta Biswanath longri ame along Education Secretary Sami Pronita terangpi lapen All Assam Karbi Students Association TDP ame along rap kongchun bang Nirmol teron lapen selai khati aro ame along akongchun bang Bijen be rap mepu ajen be atum chetong nunsi RD dojor pen karcho asai pachun ponlo News Desk report Biswanath Karbi Live Tane pe prime time berta lan pensi kangton iklo kadau e phanta kurbang thula pen dobe thakne